Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. 137 миллиард манет. Сомында уксё кун казнае келязы кылем арын Удмуртиысь выт бичасьёс. Валля арын сярысь со 10 миллиардлы тросгес. Таӵе лыдпусъёсты туннэ шараязы выт бичанъя службалэн паськытатэм коллегияз. Эшшо одӥг лыдпусэз пусйизы на. Вань бичам налогъёс пӧлысь 34 процентэз гинэ Удмуртие кылиз. Сое ик пусйиз Элькун тӧро но. Ортчем арын бадӟым уж быдэстэмын. Со син азьын. Озьы ке но шумпотӥсез трос ӧвӧл. 2014-тӥ арын сярысь миым элькунамы эшшо 1 процентлы ӧжытгес уксё кылиз, пусйиз кивалтӥсь. Тодады ваём, бичам вытъёсты федерал бюджетэн огмында люкон сярысь ужпумез Александр Соловьёв ӝутӥз Россия президентлэн Владимир Путинэн алигес пумиськылыкуз. Удмуртилы коньдонэн ватсаса юрттэт сётонлы дурбасьтӥзы ни Федераци Кенешын но. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв студент отрядъёслэн активенызы пумиськылӥз. Ужрад сӥземын вал студент отрядъёслэн нуналзылы. Россия президентлэн Владимир Путинэн указэзъя со туэ нырысьсэ пусйиськиз. Туннэ Удмуртиын студентъёслэн 82 отрядъёссы, отчы пырисько 1700 нылъёс но пиос. Соос пӧртэм удысъёсын тыршо. Азьветлӥсьёссы Россиысь студентъёслэн отрядъёссылэсь слётсэс Удмуртиын ортчытыны ӵектӥзы. Вуоно арын элькунысь студотрядъёслы 50 ар тырме. Та форум юбилеез пусъён улсын радъяськыны быгатоз. Ӵектонлы Элькун тӧро дурбасьтэмзы вераз. Озьы ик вуоно арын Удмуртиысь студотрядъёслэн историзы сярысь книга поттыны чакламын. Москваын Россиысь фермеръёслэн ӧтчамзы ортчиз. Солэн ужаз пӧртэм улосъёсысь 800-лэсь уно делегатъёс но куноос пыриськизы. Ужрадэ Удмуртиысь но делегация вуылӥз. Съездын вераськон мынӥз кунысьтымы гурт удыс азьын сылӥсь ужпумъёс сярысь. Нимысьтыз саклык висъяськиз кун ласянь сётӥськись юрттэтэз пайдалыкогес уже кутонлы, кун сьӧрысь вуэм сиёнъёсты асьме дорын поттэмъёсыныз воштонлы, мерлыко ужпумъёсты сэртон-пертчонлы. Нош фермеръёс ужазы пумиськылӥсь шуг-секытъёс сярысь веразы. Соос ӧжыт ӧвӧл. Сёто дотация или субсидия бадӟым коровникъёслы, 400 йырысен, ещё больше. А малы 100 йырысен ӧвӧл, малы 200 йырысен, малы 50 йырысен ӧвӧл? Ведь сыӵе ик ми скал будэтсалом ук, так ведь? Вот со татын решение куддыр малы озьы. Давайте лэсьтом, шедьтэлэ, милемыз юрттон понна коньдон шуэмын вал отын. Фермеръёслэн трос шугъяськонъёссы поттэм ваньбурзэс вузанэн, гыроно-кизёно музъемъёсын но мукет. Съездын кутэм пуктэтъёс фермер движениез азинтонлы юрттозы. Туэ фермеръёслы юрттыны кун бюджетысь 14 миллиард манет коньдон висъямын луоз. Кызьы утёно Россиысь тужгес вашкала вал выжыосты, кызьы соосты азинтоно, но мар туннэ люкетэ та ужлы? Та но мукет трос сюлмаськытӥсь юанъёслы валэктон утчазы нимысьтыз конференцие пыриськисьёс. Куноос быдэс Россиысь вуизы. Роман Вагинов азьланьтоз. Таяз адӟытонын Липецк улосысь вуэм куноос одӥгзэ валтӥсь интыез басьтӥзы. Соослэн Гибон нимо ужпизы вань ваем Вятка выжыысь валъёслэсь пӧлысь тужгес чеберез но устоез, пусйизы эскерисьёс. Солы куинь арес гинэ ай, но тужгес бадӟым ӵошатсконъёсын со вань нырысетӥ интыосты бичаз ни. Они очень выносливы. Это конный туризм, это детский спорт, это иппотерапия, это любительский спорт, конные дистанционные пробеги. И таких проблем, которые будут возникать с другими лошадьми верховых пород, с ними не возникнут. Очень простые ребята. Татысь ик адӟыны луиз Можга ёросысь куинен кыткем ватка валъёсты. Удмуртиын со одӥг гинэ. Но туннэ юасьёслэн но, вал вордыны мылкыд карисьёслэн но лыдзы каллен ке но будэ, шуэ Сергей Шумилов. Туннэ Можга ёросын кыкетӥ сыӵе тройка дасяло. Всяко луэ. Шуг но, ну, быгатӥськом, лэсьтӥськом. Тани али второйзэ лэсьтӥсько ини мон. Почти что уже вуэмын ини со. Кык тройка дугдо. Да, да. Мар кариськоды соосын? Туристъёс ветло, туристъёсты ворттылтӥськом. Асьмеос ворттылӥськом. Кылем дауре ватка выжыысь валъёс бырон калэ вуизы. Секыт техника соосты бусыысь но, юртъер котырысь но палэнтӥз. Утьыны сое басьтӥськиз Дэбес ёросысь Александр Юферев. Атаез колхозын председатель луыса ужаз, соин ик вань ваньмон дырзэ пияш вал гид котырын ортчытӥз. И милям со дыръя вал отын тоже вяткаосмы. Трос ик ӧй вал соос. Лыдзэ уг валаськы, но трос ӧй вал, аж так гинэ. А мынам вал герой пи вал. Герой пи сое шуо вал. Вятской. Пичи гинэ ужпи. Шустрый до того. Туж ужась. И вот у нас сюлэмам со вятской вал кылиз. Нужны субсидии. Ну, нужно поддержка коневодству должна быть, особенно аборигенным, местным отечественным породам. Отечественная порода — это и орловская рысистая, это и русская рысистая. Везде плачевное состояние, конечно, оказывается у нас. Та конференциын вал вордӥсьёс нимысьтыз резолюци дасязы. Со кагазэн ини соос Россия кивалтэтэ вазиськыны ӧдъяло. Мед кивалтӥсьёс вал вордон удысэз утёнъя но азинтонъя нимысьтыз программа юнматозы. Сотэк троссэ выжыосты быдэсак ыштомы, шуо ӧнерчиос. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын утчало лушкаськисен алдам адямиосты. Полициысь ӧнерчиос ӝегатӥзы 32 аресъем воргоронэз. Со азьвыл пытсэт сьӧры сюрелэмын ни, иворто кунпуш ужъёсъя министерствоын. Та дырлы тодмо укмыс учыр сярысь, но соос тросгес но луыны быгато, шуо полициын тыршисьёс. Пересьёс доры квартираязы пырыса, ивортӥз, ЖКХ удысын ужа шуыса, но собере пӧяса калыкъёслэсь уксёзэс лушкалляз. Та вакытэ ми утчаськом мукет адямиосты, кудъёссэ пӧяз та воргорон. Соосты куриськом вазиськыны полицие, телефон 02, нош мобильной телефонлы номер 102. Муниципал газетъёслы почта пыр гожтӥськон 15 процентлы дунтэмгес луоз. Капчиятъёнъёс басьтыны быгатӥсь газетъёсын списокез юнматӥз улосвылъёсысь иворъёсты вӧлмытӥсь ёзъёсъя эксперт кенеш. Удмуртиысь та списоке 30 пала изданиос пыризы. Соос пӧлын удмурт кылын потӥсь газет-журналъёс но, «Удмурт дунне», «Вордскем кыл», ёросъёсын потӥсь газетъёс. Экспертъёс лыдэ басьтӥзы газетъёсын котрадлыкез тӥямзэс, нылпиос пӧлын атыкай музъемез гажан тазалыко улонэн эшъяськон мылкыд, пыӵатон ласянь ужпумзэс, калыклэсь мылкыдзэ. 21-тӥ тулыспалэ анай кыллэн калык куспо нуналэз. Туннэ ини Эгра каргуртын солы сӥзем ужрадъёс ортчозы. Валтӥсь ужрадъёс ортчозы ёрос лыдӟиськонниын но. Отысь ӧнерчиос «Ӟечбур» нимо программа дасязы. Со улсын «Вераськы удмурт кылын» акция ортчытозы. Удмурт дэремъёс дӥсяса, видеокамера кутыса, каргуртысь пӧртэм огазеяськонъёсы пыралозы, администрацие но вуылозы. Малпаськом пумиськыны вузкарисьёсын но, автобусын ветлӥсь пассажиръёсын но пумиськыны малпаськом. Но озьы гинэ ум пумиськылэ, вераськом соосын удмурт сямен, ӟечбуръяськом удмурт сямен. Юалом пӧртэм юанъёс соослэсь, кыӵе кулэлыкез асьмелэн удмурт кылмылэн милям ёросамы шуыса. Озьы ик нунал ӵоже нылпиос понна пайдаё пумиськонъёс радъяськозы. Шудозы пиналъёс удмурт калык шудонъёсын. Нылпиос тодматскозы, дышетозы удмурт кырӟанъёсты но кылбуръёсты. Озьы ик покчи дышетскисьёсты тодматозы нырысетӥ удмурт грамматикалэн автореныз Пуцек Григоровичен. Озьы ик пиналъёс понна перепеч, кыӵ лэсьтонъя мастер-класс радъяськоз. Анай кыллэсь нуналзэ дэмен пусйыны дасясько Башкортостанысь удмуртъёс но. Со сяна, Татышлы ёросын удмурт калык пӧлын «Ошмес» газетлэн кубокез понна волейболэн ӵошатсконъёс ортчозы. Башкортостанысь удмурт культура центр кемалась ик ӧвӧл воштӥськонъёс ортчизы. Огазеяськонлэн кивалтӥсез луиз Салимьян Гарифуллин. Сое ик «Ошмес» газетлы редакторе инматӥзы. Ужан радлыкмы трос воштӥськонъёс уз луэ, азямы сылӥсь ужпумъёс сыӵе ик кылё, шуэ кивалтӥсь. Милям основной, мар ини, задачамы национально-культурный центрлэн со удмурт культураез ӝутоно, дальше нуоно асьмелэн удмурт кылэз школаосын, нылпиосын, садикъёсын, озьы ик кызьы мынэм, со удмурт кылэз вунэтоно ӧвӧл асьмелэн. Ини традициямес но, бытовой, быт традициосыз озьы ик нуоно. Удмурт кылэз сӥлы карозы та нуналъёсы Татарстанын но. Тросаз удмурт гуртъёсын бигерен артэ удмурт кылэз но дышето. Озьы пиналъёс пичиысен кӧня ке кылъёсты тодыса будо. Удмурт школа ваньмыз, дышетскисьёсмы туж ӧжыт уже, 53, ваньмыз удмуртъёс, ньыль кыл дышетӥськомы: татарский, удмуртский, русский и английский, не, английский. И ваньмыз нылпиос верасько. Ну, основной татар, бигер кылэз умойгес тодо, потому что кругом кинъёс бигеръёс. Бигеръёс луэм бере, ми соосын общаться кариськом вообще нормально гинэ. Туннэ Кез ёросысь Кузьма черкогуртын Быдӟым Атыкай войнаын ожмаськем улосчизылы, Совето Союзлэн Геройезлы Кузьма Бисеровлы сӥзем мемориал пус усьтозы. Ужрад Атыкай музъемез утисьёслэн нуналэз улсын радъямын. Кичӧлтӥсез черкогуртысь волонтёръёслэн «Истоки» отрядзы. Со ужамын Кузьмаын, чугун сюрес вылын, стрелочник луыса. Ас мылкыдызъя, 1942-тӥ арын кошкемын со фронтэ. Курская дуга шуиськомы, отын со ожмаськыны кутскиз. 8-тӥ пӧсьтолэзе со быдтӥз 22 танк, 9-тӥ числое эшшо ньыль танк, мотоцикл но ачиз ветлӥсь пушкаез. 25-тӥ пӧсьтолэзе 1943-тӥ арын со бырыны шедиз. Ватэмын Курск областьын. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.